Itu besombong menggambar misi makaca. Ya, nih. Lucu nih deh. Ngapa paling sombong sedunia? Hitam. Tapi hebat, inilah sahabat-sahabat saya yang paling luar biasa. Ini wajah bergaul, makanya enggal nepukin suarga. Hanya dengan memejamkan mata kita merasakan apa yang terjadi di muka bumi. Nih, balik kena jegég-jegég. Di bidang dia kalau kena jegég, pokoknya dia pada nolih apa-apa, ngidemang nih. Dia tuh ngelatih sih, biar kali raga ngidem ngalih kunan. Beli bang ngidem. Komplek bakat ngidem. Céléng bakat apa? Moné gedén jit mah. Yén to anggon kunan nak mula jekan zaman jani, zaman Kali Yuga. Harus iraga berpikir ngalih kunan efisien. Maka tiang di pergina, kunané pergina, JAUK, jauk. Pergina harus lah kunan pergina, jauk, J, jit gedé. Asal be jit gedé, ngentut kuat. Asal be ngentut kuat di Bali sugih. Nyi kunané ngap, tuan jit gedé. Wih, bener be sugih, gedé gitu. Wih, jelema sing kuat ngentut. Ah, asal bernyawa yang penting majeneng. Motor harus ini nih. Akik kena isin. Akik kena isin. Harus ngecek nih. Asal bernyawa yang penting hidup. U, uangnya banyak. Selem dan gedé, aba ke salon. Bleaching bila perlu ke batu matané putih. Bangkut putih kukut. K, kangguang kuala majeneng. Prinsip pergina ngalih kunan jegég pisaga nampenan. Asal be jelék, kunané selelegang di sisi pagar sana. Guna ngalih kunan jegég-jegég, petengné masih ngaé panak alus, ah. Mabaju sing, malampu sing, macelana sing. Apa sing not tu? Otomatis terima ni kene. Alih beten kan, makanya iraga yang penting engkén cacakan genep. Makanya mangkin niki pesta seni, kunang bingung memang niki jadwal titiangé nak mula sing ngigel. Hari niki, karena teman-teman dari Yayasan Dua Bhinneka, mai jaka bareng-bareng sebuah reuni bersama. Karena iraga berpikir PKB ini adalah ajang untuk pelestarian seni dan budaya, bukan ajang untuk pencarian materi dan yang lainnya. Iraga murni beraktivitas, makanya ayo bareng-bareng, yang penting ini apa aneh-aneh, pang iraga nyidang pakedék pakenyum. Zaman Kali Yuga bumi makin luas. Penyakit soléh-soléh pesu. Sagan kali ibi tiang mara jam 8 mara bangun, kalau masih nak mati, lo dumai mati, nada gitu. Memang kan berencana. Gara-gara ngiling kuping belum siap mati, jadi makin ngiling kuping belum siap terus jalan gini. Liwat di jalan serempet truk mati. Gara-gara ngiling kuping mati. Yén nak mati jani sombong-sombong kan. Yén tidak nak mati nak aluh-aluh jani mati bisa ngepetin jalan. Hati-hati ada upacara agama mati ngepetin jalan. Soléh ini. Dumadangnya ada mati mulih nih. Nggih, di rumah sakit matiné. Ajaka mulih. Oh, dia nguing, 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 nguing. Ambulan makebé. Ané mati enteg sebeng. Yang heran jadi jelema jani ané kéngkén koné, koné ngaé gumi pang jagadhita, koné ngaé gumi pang rayu, kéngkén jani berpikir pang rayu, iraga mulai dari pikiran pang iraga nyidang berpikir rahayu secara pribadi, mara nyidang gumi jagadhita. Nah, gumi ini pamadan gumi Kali Yuga. Makanya iraga nak ngerosang zaman jani. Di Bali tumpek ba mulai ilang. Pidan tumpek kandang jani ba sing ada. Ada tumpek pitbull. Tumpek keti. Malah ngeong keti adané to makan. Céléng, sampi, kambing, siap, bébék. Sing ada nak mantenin yén ba cicing né pesu. Nancy, sini. Somané kutangan sih. Yang lah kejadian ibi ada panakné kal masuk ngalih universitas negeri. Persyaratannya adalah ngalih beasiswa, ngalih akte kelahiran. 20 tahun umur panakné sing ngelah akte kelahiran, papat lah cicing kepapat lah akte kelahiran. Makanya kita cicingé kuliahan, panakné kuliahan. Terus oleh gumi. Inilah bagian daripada konsep dunia iragané. Makanya ngiring berpelan-pelan, sekebedik, sekebedik, iraga bareng-bareng, pang sing hanya jagadhita sebatas wacana, tetapi jagadhita sebatas implementasi yang harus kita mampu lakukan. Mai tema to aluhan ke meju to. Jagadhita. Kuat-kuat ngomong klik kaya parisuda, kain cicing sing dadi angon gena, taunya dia. Aluhan ke meju to, meju misi madekesan. Ini kan misi madekesan, alusan. Kéwala kéngkén pang nyak antara rasa dan rasio tetap jalan. Ki contohnya, bermain dengan rasa. Dengan kekurangan tidak mampu melihat apapun yang dia lihat, tetapi merasakan apapun yang terjadi di depannya. Nah, kalau ada dua bhinneda, dua bhinneda ngidem kuala ngenot. Ngenot ini dengan apa? Dengan hati. Makanya luar biasa. Wih, okle kacanangnya. Okle kacanangnya. Woi, Kak Bini. Hei, halo. Woi, woi, woi. Ci baju ci baru, amben baru, Takut anu bungut kan aman. Engsap lagi menabuh sing ningal. Ngerejam nih ngigel. Wah. Omén ngigel di Cender, Denpasar Selatan. Sung. Mulai. Lainnya jadi ya. Sugihan Bali. Hah? Sugihan Sugi Manik Bali. Apa Sugihan Balai? Balai. Sugihan Balai. Sugihan Bali, ibi Sugihan Jawa. Ibi Sugihan Jawa, jadi Sugihan Balai. Artinya Jawa, Jawa, joh, joh, keluar. Oh. Jani ke dalam. Oh, jani nama yadnya. Bener, iya, ada daksina ini. Oh, ada daksina, daksina. Nyén abunya mau asli. Ci sing nawang. Yan raga to ningalin nak sukses uling lengar kada. Masih ada unduk. Serius, yan ada nak lengar di muka, apa itu buka di dhuwur gitu. Yan ada lengar di muka itu adalah orang ekonomi. Maksudnya? Karena selalu berpikir ke depan. Bisnis pengelolaan keuangan ini betul saya. Iya, ada nak dengar. Nih, cang senep gitu. Tuh ini, tahu? Sedumu bungut. Sing, paling mata. Iya, ada nak dengar di muka. Ya, dengar di muka orang ekonomi berbisnis cocok. Oh, berarti ya lamun di muka lengarnya bisnis. Bisnis. Minimal lah jaringan kerjasama dengan Telkomsel. Apa dong? Kartu as. Tuh, iya, ada nak lengarnya di belakang. Di belakang. Itu adalah orang sejarah. Maksudnya? Karena selalu berpikir ke belakang. Terjadi kamu. Zaman Majapahit, Sriwijaya, Tarumanegara, Dalem Waturenggong, Dalem Sajan, Dalem Sajan, Melangi sih dah. Ini dong. Ini jalan nih. Tuh, iya, ada nak lengar kedua, itu adalah orang agama. Karena selalu berpikir ke atas. Neraka, swarga, lintang renandong, surya chandra. Kepal. Ini kepal. Oh, dua. Tuh. Iya, ada ben mani Cina pun lengar cara nama topong, no. Bu, kumis iki tebal kalau sing mopo. Tuh, itu adalah orang filsafat. Filsafat. Karena dia ilmu menyeluruh. Oh, yén cang to madan nak lengar perwira polisi. Apa to? Koplar. Kopral, si koplar bungut si. Do, dane lengar timpal bapak. Apa? Ibu. Ibu ini. Ibu gleg. Oh, iya ben mani ada si nepuna lengar. Ini bedi. Ini bedi, ini bedi, ini bedi, kelen dong. Tokoh politik. Play. Seniman. Play. Oh, reporter. Play. Oh, penabuh. Play. Dagang. Play. Pelukis. Play. Apa? Penyakit kulit. Ah, gitu. Bersama sama Rwa Bhinneda. Rwa Bhinneda. Jadi macam-macam naik Rwa Bhinneda. Walaupun mereka tidak melihat, tapi hati mereka berkata, "Saya mampu menunjukkan diri bahwa saya bisa menjalankan hal-hal yang dilakukan orang normal." Jadi macam-macam. Hijau kan ini latihan nih. Sik cara latihan betul yang dia kau. Cara bumin sih taban nang. Yang di dia. Apa orang sih anu googling gitu nih? Sing. Eh, ci sing nawang kenapa rangan ci uglik ci sing nawang? Cang nawang. Iya sing. Ya rangan ci kenapa uglik kawan ci yang di dianya? Rano, wih, ada hujan don ci. Woi, melah ada lengar-lengar, pasal dekat. Lah sambang don. Minyak boknya don tadi. Tau, yang di dianya etikanya beda. Yang dianya sesuun misi kéné tau lagi, misi katung, misi katung sesuun kéné luung. Sing jero umah iki rano jadi keranyang. Jadi piye duo tegan iki kena diceleng rano. Oh, orang yang Kan takon kéné. Inggih. Cén malunan gumi Tabanan kén dianya. Ye, cén malunan. Tabanan. Ye, biarpun Tabanan malunan sini ngaji dianya. Yén dianya mangku setone rano medal, moyong mungkin mau hormat. Om Swastiastu. Masaut rano nih. Rano kayu kengge masaut di dalam. Yang tuh, yang utuh. Nama manusia akan bertahan. Mara, Om Swastiastu, mara nak nyeluk ada adan sugra bunyi. Cuma kéné, inggih ring pameton sareng sami Dama Paduka Betara, sira jagi mundut niki durus, pundut Ida Betara, tapak pertiwi, itu orang sing ke rumah ci, lé mumet lano. Eh, kamu, ini, lano, suami, nangis, nangis. Cuma lano, camak, ini, ini, lo, ini, lo. Makan parang pasang sungai, gitu. Oh. Yén gumin cangé malunan cén gumin, cuma kala pamargin Ida Resi Markandeya uling kauh. Inggih. Apa salah sih madan Jimbarwana jadi madan Jembrana. Jembrana. Nganginang pamargin Ida nepuk tongos luung tegeh madan Taban, madan gumi Tabanan. Mara. Nganginang madan Badung, ada punyan Badung. Nganginang naik keterangan madan Griya Anyar, madan Gianyar. Oh, malunan sih. Malunan, makanya rangdan cangé dugleg penyebabnya apa? Apa? Iya, karena umurnya lebih tua. As, bok nih, as. Boleh, kan? Kenapa jumah cangé rangda majambak? Tadi sama selo. Cang maluan kincing lah rangda. Main kan? Dia bilang nak nyeluk gini. Oh, bilang nyeluk? Nyeluk, bilang, "Wah, tahu. Wah, tabuan." Kecil, eh? Apa tabuan? Mana gitu? Makanya jambak srek, jambak begini, jambak rangda saut. Wah, pusing kepala Barbie. Mana gitu? Ada cabang tuper, cabang ini nggak kena, nggak. Eh, mula sing dadi kalah sama nyai. Wah, banyak warung. Loh. Apa cangli-cangli? Bos liu ci masaut, bos liu ci masaut. Oh, itu waktu nane karya dodot. Apa saja? Oh, iya, anu nane karya dodot. Di kapan yang tuh mau saya tahu? Wah, iya, anu nane karya dodot. Anguang, anguang. Jalan, jalan. Dari jauh. Ngesok. Ya, ya. Ingat ring iban cainé tangkil jani ring Ida Dwagung. Maksud déwék, maksud déwék. Singgih. Ratu Dwagung durus-durus medal kaluar. Adi kéto. Hati anak besar. Ajir. Udah wijil, singgané to, Jil. Jeg betul doang, cai ini bendingan sing ngerti, cai menelan jani sebut yang kuda kali sebut ini sebut sebut taran lah, bahasa bahasa bahasa. Iya. Anak aja cai ngerti, uli tuni cai sing ngerti-ngerti. Iya. Cangkal pesu, jadi cangkal pesu. Nah, nah, ampun, mudah, mudah. Laksanané Nak kéngkélan itu. Aduh, hilang itu. Stres otak gelah ngiring. Ngajak anaké buka cai ajak dadua. Sapunapi, Dul? Iya, ngalihang cai dija, cai ngalihang gelah cai. Man dija. Mawibawa gelah. Mawibawa. Gandeng dengan sekarang gelah, gelah. Gini-gini banyak latih. Wih. Wih. Iya, lah tengah sekarang ada yang kenapa? Ah, tengah sekarang. Tahu. Sekarang begini dulu. Ané sekarang dia tawang cai. Sekarang madu dulu. Dija to. Dija mana tengah saya? Ini ngawang gue ini. Bel. Ya, ini. Tuh. Tuh. Bel. Iya. Wah, cedane, cedane, lagi bukulah, cedane, cedane. Oh, rara di diare di jauh, rara di diare di jauh. Yan ring Peparanan Agung. Yan Peparanan Agung, sakadi cicing magendek. Oh, pang kéto mara kanggo. Yang ngerti gitu. Kipak, mau kipak baca. Apa tuh, Jeng, Jeng, kipak. Jeng, mau jalan langsung. Lang, lang, lang. Udah, udah. Pulang, Beng, cepat. Balik. Yo, jadi. Mau, main. Adi ci beli kacang. Aja, cang, apa ci? Nah. Apa ci? Lu kira jongkok. Nah, ya, ini, ini, nah, ini, masa, nah, ini, gitu. Nah, coba. Wah, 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 wah. Hei, wah. Mau tangan, jeng, jeng, jeng. Nyutrip garis. Wow. Micing ngas-ngas, Cing. Hei, lu misi kéné. Lek kau. Lek. Au. Nyutrip garis. Ayo, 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 ayo. Aduh. Aduh, sing nepuk, sing di pedih. Kenyal sing kéné, sing pedih, ya. Ini kéné, nah. Iraga mau mapatian arja. Jani pang maan céwék arja. Ini mau pakaian cocok. Tinggal ngalih jani. Ngalih lulung jani. Maksudnya? Maksudnya? Céwék. Ayo jalan. Raja na malu si Jengeng. Aduh, mirip anak istri, Rap. Lah, kemo, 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 kemo. Ini, ini ada. bagian kéné. Nyanget-nyanget nyenengi cara dipakai. Héi, ci kadén ci iban ci jadi setengahan kadén ci iban ci. Raja bos lebihan action. Tuh, niki wénten nak lu tuh. Nak istri. Ci topong ci anu. Aliang meni nas lén nas yong. Wangiang titiang muput. Céléng. Wah, wah, wah. Ada babi, wah. Yang sabar ya, Bu. Aduh, ada cewek. Ayo, ayo. Oh, ini nggak dulu dong. Oh, pang sing pilih kasih. Nyén pilihan, nyén pilihan. Oh, ini pilihan. Oh, berarti ini gedean ini.